Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tacho बच्चों रात युस अस लेसन पूर तुहज इंग्लिश किताब हुंद जन ये U3 मज ग्रैनीज फैबुलस किचन तो यह 6वीं जमात इंग्लिश किताब हुंद सबक तो आज अमिक ये एक्सरसाइज कर तो गो वन बह कह अल्फाज पे कन इन हुंद वन बह ऑलरेडी मे वनमुत अलबत् बे लेखना बह इन हुंद मान तुह गोडनुक फज फज गो लजीज मिठाई स्कैरल स्कैरल गई गिलहरी क्रेजी क्रेजी गो दीवाना नस्टरशम नस्टरशम गो रंगीन पोशन हुंद कुल पेंट्री पेंट्री गो बावर्ची खाने या किचन वनोस स्टफड स्टफड गो बुरमुत मतलब भरा हुआ ये जन भरत फुल वारिया किस्म स्टफड एसेंट्रिक एसेंट्रिक गो मतलब अनोखा बर्ताव गो मतलब कंसे अजीब पे पेश सीथिंग सीथिंग गो पुरहुजूम मतलब वारिया जमा गथित लुक वारिया जमा आसन डॉर्मेट्री डॉर्मेट्री गो सोने का मुश्तरका कमरा यथ मज इकवट पाप मम्मी शुर तरी ग्रैनी ग्रैनी गई दादी माँ ग्रैंड मदर हुंद शॉर्ट फॉर्म तो अम पे क्वेश्चन सवाल गोडनुक सवाल Granny would send some fudge to Mohan. Why would not she send meat? तो अमुक जवाब लिखो Granny would not send meat because none in Mohan's house ate it. तो अम पे ब्याक सवाल Besides Rusty and Mohan, who was fond of Granny's fudge? तो अमुक जवाब गो Besides Rusty and Mohan, the squirrels were fond of Granny's fudge. अम पे ब्याक सवाल You can not climb a papaya tree. Why? How can you bring the papaya down? तो अमुक आंसर गो The papaya tree is slender and wobbly. We can bring the papaya down with the long pole. With the help of a long pole. तो अम पे ब्याक क्वेश्चन What would Granny do to earn money? तो अमुक जवाब लिखो या बेहन सत Who helped her in her trade? तो अमुक जवाब लिखो Granny sold mangoes to earn money. Mohan helped her in her trade. अम पे ब्याक क्वेश्चन What would Granny buy with the money that Rusty and Mohan earned for her? Who took a good share of the meal in Granny's kitchen? तो अमुक आंसर लिखो Granny would buy a turkey for Christmas. Uncle Ken received a good share of the meal. अम पे गो शेम सवाल What were Major Clerk's views about Granny and her pickles? तो अमुक जवाब लिखो The Major Clerk's views about Granny and her pickles were that Granny was God's gift to the world. None could make pickles like hers. अम पे ब्याक क्वेश्चन What advice did Granny give to Uncle Ken? तो अमुक आंसर लिखो Granny gave advice to Uncle Ken to go to his sister Emily to ask her that she could become the in charge of the dormitory. देखो बेहन at his school. At her school. In Patchbach. Question. Why did Rusty lie about Miss Leslie? Why did he mention Miss
Horton. امیُک آنسر لیکھو أسۍ he lied as he feared that Uncle Ken would beat him. She lied about Miss Leslie and Mr. Horton. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ question. Say whether the statements are true or false. Write T or F in the boxes. T لیکھو أسۍ یُس true آسہِ تہٕ F لیکھو أسۍ یُس false آسہِ. یُس غلط statement آسہِ تَتھ لیکھو F. یُس ٹھیٖک statement آسہِ تَتھ لیکھو T. گۄڈٕنیُک چھُ Granny was an expert in making English sweets. تہٕ یہِ گوٚو true. اَمہِ پتہٕ چھُ دوٚیِم Mohan worked in Granny's kitchen. یہِ تہِ گوٚو true. اَمہِ پتہٕ چھُ ترٛیٚیِم Uncle Ken liked Granny's pickles. أسۍ چھا لایک کران نہ اَتھ لیکھو F false. اَمہِ پتہٕ چھُ ژوٗرِم Mohan and Rusty always sold Granny's pickles in the market. اَمیُک جواب لیکھو اَتھ لیکھو یَس چھُ false تِکیازِ رسٹی اوس نہٕ تور گژھان کینٛہہ. بیٛاکھ چھُ پوٗنٛژِم Granny bought her. بیٚیہِ ٲسۍ نہٕ تِم بازرَس منٛز کٕنان کینٛہہ تِم کَتہِ ٲسۍ گرن پھیران. تہٕ اَمہِ پتہٕ چھُ پوٗنٛژِم Granny bought her house after the death of her husband. Granny ہسا ہیوٚت مکانہٕ تٔمۍ سٕنٛدِ خانٛدار مرنہٕ پتہٕ نہ تٔمِس اوس خانٛدار سُنٛدٕے سُہ مکان لہذا لیکھو یہِ ہسا گوٚو F گوٚو false. اَمہِ پتہٕ چھُ شیٚیِم Rusty's grandfather چھُ Rusty's grandfather was an employee in the railway. یہِ گوٚو true. اَمہِ پتہٕ چھُ سٔتِم Major Clerk bought 4 bottles of pickle. تٔمۍ ہٮ۪ژ 4 اَنہِ نہٕ تٔمۍ کینٛہہ اَتھ لیکھو false. اَمہِ پتہٕ گوٚو بیٛاکھ Dr. Dutt found lime pickle good for liver. یہِ گوٚو true. اَمہِ پتہٕ چھُ نٔیِم Miss Leslie is the wife of Uncle Ken. یہِ گوٚو false. دٔیِم Miss Leslie had really bought chutney from Rusty. یہِ گوٚو false. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال match the words in column A with their opposites in column B. column A یَس منٛز چھِ word تہٕ column B یَس منٛز چھِ اِہِنٛدۍ opposite word رلاوو تَمہِ کِس oppositeس سۭتۍ. گۄڈٕنیُک چھُ hard. اَتھ یورٕ کَنۍ soft. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ cell. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ by. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ small. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ big. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ sweet. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ سوا. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ front. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ back. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ live. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ die. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ poor. اَتھ لیکھو یورٕ کَنۍ rich. تہٕ اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال now look at the pictures and fill in the blanks. اَتہِ چھِ شکلہٕ دِتھ کِتابہِ منٛز تُہٕنٛزِ یِمن شکلن کُن چھُ وٕچھُن تہٕ یِہُنٛد ناو چھُ لیکھُن. گۄڈٕنٮ۪تھ this is a dash. اَتھ ڈیشَس منٛز لیکھو book. this is a book. دوٚیِم چھُ there are dash. اَتھ لیکھو bells. there are bells. اَمہِ پتہٕ چھُ ترٛیٚیِم this is a dash. اَتھ لیکھو this is a TV. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ there are dash. اَتھ لیکھو ڈیشَس منٛز aeroplanes. there are aeroplanes. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ this is dash. اَتھ لیکھو this is a brush. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ use contracted forms for the underlined expressions in the following sentences. تہٕ گۄڈٕنیُک چھُ Rusty was not ashamed of selling Granny's pickles. یہِ چھُ contract form لیکھٕنۍ. اَتھ لیکھو wasn't. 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 اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ دوٚیِم Uncle Ken
did not اَتھ لیکھو didn't اَمہِ پَتہٕ چھُ بیٛاکھ گوٚو Uncle Ken didn't care for pickles اَمہِ پَتہٕ چھُ ترٛیٚیِم no sir there are my grandmothers they are my grandmothers اَتھ لیکھو their they are بَجے گوٚو their اَمہِ پَتہٕ چھُ بیٛاکھ I have said it before and I will say it again اَتھ چھِ زٕ خٲلی جایہِ گۄڈٕنیُک چھُ I have دوٚیِم چھُ I will گۄڈٕنیُک I have یُس چھُ اَتھ لیکھو I''ve I've اَمہِ پَتہٕ چھُ بیٛاکھ I will اَتھ لیکھو I'll I''ll گوٚو I'll اَمہِ پَتہٕ چھُ پوٗنٛژِم it is high time اَتھ چھُ لیوٗکھمُت مٔشِد for you to found a job گوٚو it is اَتھ لیکھو IT''s it is گوٚو it is what is demented اَتھ لیکھو what is demented WHAT''s what is بیٛاکھ چھُ we have a crazy dog and now Uncle Ken is crazy too اَتھ لیکھو we've یِتھ کٔنۍ چھُ we've اَتھ لیکھو WEWE بیٚیہِ ترٛاووس پٮ۪ٹھٕ کَنۍ VE we've اَمہِ پَتہٕ چھُ I do not know who killed the bird it is really bad گوٚو گۄڈٕنِکِس لیکھو don't DON'T دوٚیمِس لیکھو it is IT''s it is بیٛاکھ چھُ نوٚیِم she will be with us for the whole month اَتھ لیکھو she'll SHE'll she will تہٕ یِتھ کٔنۍ آسہٕ مےٚ یِم 2-3 تھایمٕتۍ تۄہہِ لیکھنَے یِم لیکھِو پانَے تہٕ اَتھ صوٗرتَس منٛز گوٚو یہِ لیسن مُکمل تہٕ بِہِو خۄدایَس حوالہٕ اَسَلامُ علیکُم